Kepe is one of Goa's still green talukas. With hills and thick vegetation dotting its landscape, Kepe makes you lose yourself in its embrace. This region is known for one of its original dance forms, the dhalo. खरो धालोत्सव हो धर्तर मायेचो उत्सव, धर्तर मायेची ती पुजा आणि ताका लागून आमी जेन्ना धालो खेळटात तेन्ना धालो मध्ये एक सिंबॉल आसता, एक प्रतीक आसता आणि तें प्रतीक हें धर्तरी मायेचें प्रतीक आसता. तें मागीर तुळशीच्या रुपान आसता किंवा एक मातयेचो गुळो थंय लायिल्लो आसता. तातूंत मातयेच्या गुळ्याक वेगवेगळ्या फुलांचे पानांचे अशें हें लावन ताजी आरास केल्ली आसता, ताका सोबयिल्ली आसता, सजयिल्ली आसता. मागीर ताजे भोंवतणें शेण काडटात, ताजे नंतर ताजेर रांगोळी घालतात, त्या तुळशीची किंवा त्या हाज्या गुळ्या मुखार दिवो लायतात आनी ताचे नंतर नमन घालून वेगवेगळीं गाणीं, तीं बी सगळीं निसर्गाची गाणीं आसतात, सैमाची गाणीं आसतात, सगळ्या देवदेवतांची गाणीं आसतात, सरभोंवतणच्या सैमीक देवतांची गाणीं आसतात आनी गाणीं गायत गायत हो उत्सव मनयतात. तुम्ही आलो जया तुमगे गौर्य, जया तुमगे गौर्य. धालो उत्सव हो चडसो 3 राती, 5 राती, 7 राती, 9 राती असो खेळटात आनी हो गड्यांनी म्हणटा आमी ताका, गड्यांनी हें सगळें मेजतात आनी निमणी रात जी आसता ती निमणी रात ही हातूंत सगळ्यांत म्हत्वाची रात आसता. कारण त्या दिसाक तांच्या मदल्यो वेगवेगळ्यो ज्यो कलात्मक अभिव्यक्ती आसात बायलांचे मदले, बायलांच्या आंगा मदले, त्यो सगळ्यो आमकां थंय पळोवपाक मेळटात. The women stand in 2 rows, facing each other. Each row is called a fanti. The right arm of one woman holds the waist of the woman standing next to her, while the left hand is left free. As each row walk towards the other, their paths collide. At this juncture, the dancers bow down in a symbolic salutation to the earth goddess. The bowing down is called as Noman. बायलांच्या हातून ह्या धालो उत्सवाक संपूर्ण 7 दिसांच्या वा 5 रातींच्या धालो उत्सवाक एकच दादल्याक थंय अधिकृतपणे एंट्री आसता, प्रवेश आसता आनी तो म्हळ्यार बंधव. जेन्ना ह्या बायलांच्या आंगांत येता आनी त्यो रंबा जातात त्या वेळाचेर त्या रंबाचो भाव ताका बंधव म्हणटात. ती बंधवाक याद करतात, उलो घालतात आनी मागीर तो बंधव येता आनी मागीर तांकां सावशीत करता आनी तांचेर आशिर्वाद करता. म्हणटकीर अशा पद्दतीन ह्या धालांच्या मांडार एकट्या दादल्याक थंय प्रवेश आसा. मुळात आमची संस्कृताय एक. ऐतिहासीक अशा पद्दतीच्या अपघातान मागीर 2 धर्मां जाले, पूण आमची संस्कृताय मात तीच उरली. मुळात ज्या संस्कृतायेंत एकचार आशिल्लो, भावपण आशिल्लें, हें सगळें एकचाराचें आनी भावपणाची ही परंपरा आज मेरेन आमी ती राखून दवरल्या. हें दायज खूब म्हत्वाचें. मागीर त्या उत्सवांतल्यान आसूं, आमच्या लोककलांतल्यान आसूं, खेळांतल्यान आसूं, नाटकांतल्यान आसूं, तियात्रांतल्यान आसूं, आमी जें कितें सादर करतात ताका एक एकचारपणाची एक झालर आसा. आनी तें जर आमी जेन्ना पळयतात, आमी धालांक पळयतात, धालां जशी हिंदू बायलो खेळटात तशेंच धालो हे क्रिश्चन बायलोय खेळटात. Before the dhalo began, the women placed a brass lamp on a plank. The lamp is then lit. The Tulsi Vrindavan, which we see when the Hindus dance the dhalo, is notably absent. The dance steps of the Christians are enthused with a lot of energy. These gestures have reference to their daily agricultural lives.
The difference in the dhalo of the Hindus and Christians are limited to dress styles and community issues. The only common vestment between the Hindus and the Christians is the white cloth around the waist. The knee-length, red-shaded sari is worn by all the dancers in the group of the Christian dhalo. Decked with the locally available flowers, aboli, the women perform the dhalo. The gold ornaments they sport are markedly different from those worn by the Hindus. Breaking the monotony in the dhalo is the Kana Khel and the Moruli, both acts which are basically playful. These acts are known as Khel. एशकोन बडी न्हू आनी एक एंगेक म्हणून दवरताले आनी मागीर एशकोन हालोयता एशकोन आनी ती बायल मागीर तेच नाचता एकली तेच नाचता आनी एक उब रावता एशकोन आनी ती उब रावची तेच रावता. In the Kana Khel, the kanak or stick is an important part of tribal life and is used by them for their daily work. In the Moruli, the women stand in a circle holding hands, except for two women. One who acts as the peacock, while the other as the peahen. The male uses all his wits to try and catch hold of the peahen. Does the peacock catch his beloved? Well, wait and see. After the peacock catches the female, the dance concludes. हाय कास्ट म्हणून जांकां म्हणटात किंवा उच्चभ्रू लोक म्हणटात किंवा जे ब्राह्मण किंवा बामण अशे किंवा सारस्वत अशे लोक आसात तांच्यो बायलो ह्या धालांत वांटो घेनात. पूण हांचे शिवाय जितलोय समाज आसा त्या समाजांतल्यो सगळ्या थरांतल्यो बायलो हातूंत वांटो घेतात आनी प्रत्येक खेड्यांनी दरेक खेड्याक दरेक गांवांत ज्या गांवांत हिंदू चड संख्येन आसात त्या जाग्याचेर धालो उत्सव मनयतात. The dances depict incidents that have taken place in their lives. Their songs talk of in-laws, marriages, and a visual description of these events are shown. When the dancers sit on the ground with outstretched hands, rotating them along, you know that the spices are being ground the traditional way on the stone mill. The practice of going to the forest and killing an animal and offering it to the deity is also shown in these dances. पहिला भाग देवाक, दुसरा भाग असा तो मानकारांक आणि हो तिसरा भाग गावकारांक. जर त्यांका ना पावना जाल्यार त्यांच्यानी कुत्रा माजार भरीक घालून पावन खावचा. आमच्या पारोड्या दुधान करा, आमच्या पारोड्या दुधान करा. भगवत
The concluding day of the Dhalo performance is marked with a special choreographed dance. A woman dressed as a man with a turban on her head goes around the dancers. This character depicted is known as Pingli. As she does so, she carries a brass pot with coins in it, asking for alms. She jingles the coins as she dances. Cow dung is smeared on the dancing ground, and an appeal is made to the deities to retire to their abodes. The Dhalo is said to be a fertility ritual and a tradition that celebrates the strength of the female and Mother Nature. It is played exactly after harvest season, when the paddy is brought home. Performing Dhalo is an act of gratitude to nature.